Pamiarsa, pangempon Pura Pangubengan Besakih ring Desa Besakih, Kecamatan Rendang, Kabupaten Karangasem, pacang nglaksanayang karya aci purnama kasa. Ring sajeroning eedan karya punika, jalur pendakian nglintangin Pura Pangubengan pacang katutup ajebos salami awuku, tetujonnyane mangda upacara karya sida mamargi antar. Pamangku Pura Pangubengan Besakih Jero Mangku Nyoman Artawa nguduhang majeng krama mangdane nenten nglaksanayang pendakian ka Gunung Agung antuk galah awuku mangda pamargi karya sida mamargi antar. Paiketan dane taler sampun nglimbakang gatra punika indik permakluman larangan masyarakat nglaksanayang aktivitas pendakian nglintangin jalur Pura Pangubengan. Pawarah inucap ngawit mamargi tanggal 18 kantos 24 Juli warsa 2024 sane jagi rauh. Utamannyane ring jalur pendakian Pura Pangubengan, selanturnyane kawentenan jalur pendakian tios saking Pura Pangubengan kantun kabungkah. Tetujonnyane mangda pamargin karya sekala niskala sida mamargi antar. Eedan karya Ida Betara tedun kamargiang tanggal 19 kantos nyejer tanggal 23 Juli. Asapunika taler kawentenan jalur pendakian nglintangin Pura Pangubengan rauhe mangkin kantun rame kalintangin olih para pendaki nuju puncak Gunung Agung. Eka Parananda, Bali Post nguningayang.